Kua tae mātou ki te ki Korerāreka, ki te Krusty Krab mātou, he toa maramara riwai, he toa pai rawa atu, māku e whakaatu ki a koutou. Uh, ko te ingoa ko te Krusty Krabs māku e huri mō koutou. Nō reira, um, Ki konei mātou, ana ko te ingoa Krusty Krabs. Ai. Mana ki roto koutou i a Kororāreka, hihia kai ana koutou, haere mai ki a Krusty Krabs. He tino pai tō rātou um, kai, reka rawa atu anō hoki. Ai, Anei tētahi o ngā kaimahi, ko Storm tōna ingoa. Um, ko ia tētahi o aku kaihana. I tonu ia i oku maramara rīwai. I tēnei wā kei te haere mātou ki te walk, e hīkoi ana mātou e tino tata. Ana, nō reira, ka hoki mai mātou ki a koutou. Ai nē. Go. Nō reira, kua tae mātou ki runga i te wolf nei. I reira te ferry haere ana ki uh, Paihia. Um, ki konei, ka taea mātou ki koutou. Mēnā e taea koutou te kite, he tino ataahua te wai ki a mātou nei. Mēnā ki roto koe a Kororāreka e hihia kaukau ana, kāore koe e tino hihia ana ki te haere ki te moana ki ētahi atu moana. Ki konei tētahi moana, ki konei he wāhi kia taea koutou te piki. Reira, ai. Mm? Ah. I tēnei wā tonu e kai ana mātou i ētahi tipi mai te toa Krusty Krabs. Ai. Reka? Te tino reka. Ki ōku nei whakaaro. He aha ō whakaaro? Um, he tino pai te tunu i ngā tipi. Um, he tino reka. Ai. Ā, kua tae mai tētahi anō o ngā waka. Um, ki uh, Kororāreka. Uh, pai tēnei rā. Ok, koutou, ka, um, e mihi pōhiri ana ki a rātou e mātakitaki ana. Āe. Ā, he mihi nui tēnei ki a koutou ngā kaiwāti ana i tēnei um, whakaaturanga uh, ko Māmā rawa ko Des. Nō reira, tēnā koutou. Tēnā rā koutou katoa. Ka kite!